No minu seisukoht Ukraina küsimustes on selles mõttes väga kindel, et ma näen, et ukrainlased tegelikult jätkavad seda, mida meie alustasime laulurevolutsiooni ajal. Muidugi nende jaoks on aeg väga palju ebasoodsam. Nii et ma arvan, et me peame tegema kõik, mis on meie võimuses, et ukrainlasi aidata. Ja peame tegema kõik ka selleks, et näiteks Euroopa Liit väga kindlasti ütleks Ukrainale, et kui Ukraina teeb kogu selle, nii-öelda, selle tee läbi, mida meiega oleme teinud, siis Euroopa uks on tal avatud. Ja muidugi tehepoolt me peame tegema kõik, kui me läheme Euroopa parlamenti, et Euroopa parlament üksmeelselt siiski astuks vastu ka selle sama vanema, Venemaa sellise ka väga küünilise agressiivse poliitika vastu.